Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Blogstato. Drugi odcinek z agary.io. Agario. Ja nie mogę, ale raz się łączy. Agario, Agario, Agario to królowie. Agario, Agario, Agario to królowie. W końcu Agar się odpalił. Co ja robię z myszy? Tim, mogę cię zjeść? Ty też jesteś z Tima? Pum. Ty, kolesia, tak od Tina. Mogę cię zjeść? Ej, ty, mogę cię zjeść? Ty, o nie, on mnie zżre. Ona mnie zeżre. Jak? Uciekamy. Nie, on zaraz się rozmnoży. Stałem się małym, ale się nie poddam. Zaraz rozpoczną się hajsownicy. Fail, mission to fail. Lower. Zaraz wam pokażę. Resi. W sumie po co się kukuję? Nie wiem, chyba dobrze napisałem. Teraz jestem większy. Czekaj, kolej, ci się dam baton. A nie, sorry, ale cię. Pumba! Zostaw mnie, Pumba. Nie! Po co ja się rozmnażałem? I teraz warto uciekać kolegom. No po co on mnie zjada? Czyż? Wow! Agario, najlepsza gra świata. Żartowałem. A chcecie tego, jak to ma? Jak to się nazywa? Te jak? Tam gdzie Pikachu jest. O! Sinsensów Pokemony. O! Te Pokemony, wiecie. Co ty, chłopie? W co ty grasz? Minecraft Pokemon chyba, nie? Kto teraz gra w Pokemony? Ja! Jaki koleś. O, koleś, zjem cię. Nie! Po co ja się drżę? Po co ja się drżę? Jak muszę wbić level, to się tak robi. Bijemy na to i teraz się bawimy.
Ło ty, kolo. Ło ty, Agaria najlepsza po prostu. Ja na świecie żartowałem, ale żartowałem. Chyba was zrobiłem. Ogarnę się, dobra. Jeżeli się spodoba filmik, zostawcie kciuka w górę. A jak nie, napiszcie, co się nie podoba, bo tu wojna trwa i skamachawal. Zlakowało mnie. Chcecie live'a? Łam palec. Nie ma koleś. Ej. Co ty robisz, kolego? Sojusz czy co? Ale go. Chyba go wrobię. A miałem też masę. Siła, masa i moc grubasa. Nie! Cwel jeden. Ej ty koleś, dam ci soja, masz. Soj? Jaki? Ha! O, koleś, pogadamy. No mówiłem, pogadamy się. O, dzięki, koleś. Ale chyba właśnie dedłem. Nie, spoko. O ty, kolo. Zaraz całą mapę nie bądź. Oni tu już połowę mapy zjedli. Aha. Trzeba lepiej teraz już uciekać. Sad będziemy mieć siłę, masę i już. Nie. Ja się tak nie bawię. Ja się tak nie bawię, jak ty mu oddasz się. Ja się tak nie bawię. O, daj trochę, koleś. Daj trochę tego. Daj troszkę tych małych kuleczek. Ja tylko prosiłem o kuleczki. To jest podzielone, będą 3 gry i z każdej gier po 5 odcinków. Z Agario, z Literio i z Diepio. Chyba, że będzie jakiś tam, nie pamiętam jak to się nazywa, jeszcze jeden. Będzie 20 odcinków z tego. Nie, ale mnie porobił. Ale mnie. Może po prostu pogram na party. Co? Weszłem tylko na serwer i mnie zabijają. Może tam będzie chociaż ogarnięty. O, ten jest ogarnięty. Nie, koleś, ty mieliśmy dać go zjeść. Nie. O ty, dawaj masę. Dawaj masę. Siła, masa i moc grubasa. To jeszcze tu kurde sapie. Ty kurde sapiesz? No to dawaj tu na solówę. Ty, koleś!
Soję to ja tam gdzieś mam. Sojusze, ludzie, którzy są słabi i już. Koleś, co ty na teamie? Piję na teamie. Chcę być z kimś w teamie. Co to jest? Ej, ty tu koleś. Sojusz? Kto chce soja? O, ty tam, kolo. Masz sojusz? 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 Jolo, słaby jest. Uuu. No nie. Ej, ostatni raz gram w to. O, jak mi miło. Jak mi miło. Jak mi tu też miło. O, koleś, zostaw mnie. Była tyle masy, a ja to zmarnowałem. Może przestanę bierać. Nie! Dobra, kończę ten odcinek. Ja się z wami żegnam. Pa, pa i cześć. Żenada.